はい、皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。私の隣のようこそ、ルトフィー&レックンです。よろしくお願いします。Hari ini gue mau nge-reaction Roselia Firebird. Video ini gue dapat dari link salah satu komentar yang bernama Belhes. Jadi channel Belhes ini juga reaction, tapi dia nge-reaction kayak film anime gitu. Kalau kalian suka film anime, boleh mampir ke channelnya Belhes. Dan di reaction Rest Assured banyak yang ngasih tahu kalau Benji Dream itu project anime dan game. Dan selain bikin band, membernya ini juga jadi voice actor di anime dan gamenya itu. Dan Roselia ini kayaknya masih sama kayak Rest Assured, masih di bawah naungan Benji Dream gitu. Jadi mungkin menurut gua genrenya sama kayak Rest Assured ya, kayak kawaii, terus EDM, mungkin ada headbang dan drop juga. Itu gua masih belum tahu sih tapi. Sebelum itu gua mau nyari nama member dari Roselia dulu. Member dari Roselia ini lebih banyak sih, ada 7. Ada Aina Iba, Kanon Shizaki, Yuki Nakashima, Haruko Kudo, Megu Sakuragawa, Yurika Endo, sama Satomi Akesaka. Kalau lihat nama member sih ini Jepang banget sih namanya. Dan benar, band ini masih satu franchise yaitu Benji Dream, tapi ini dibentuk lebih dulu yaitu 2016. Masih sama, anggota grup ini memerankan karakter fiksi. Jadi mungkin genrenya nggak jauh beda ya, kayak yang Rest Assured. Oke, Roselia Firebird Hajimashou. 空がどんな高くても羽がちぎれ散っても飛び立つこと恐れずに焦がせ失う絆 Fly to the sky Mungkin 絆 ini anime yang dibikin voice over sih sama vokalnya. Fly to the sky, fly above. ついえぬ夢舞い上がれ Oke, pause dulu. Gue suka aja sama tadi itu nada na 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 na. Wow, itu keren banget sih. Dan juga kalau bahas kostum ini kayak matte gitu, cuman bukan ya. Mungkin kalau kalian tahu nih kostum apa di Jepang, namanya gimana, boleh komen di bawah sih. Dan suara vokalis itu buat high note-nya itu wow, keren banget sih.
Mirip lagu Rise Asuhan yang A Declaration of Rights, I guess ya. Na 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 na. Itu menurut gua mirip sih, sedikit mirip. 光は差すと充電を打っとこのせいになるかまた運転を Ya ini mirip sih kalau menurut gua. Drummer ya. Kayak drop nih. Kawaii. 過去の中からの銀河は高くその星の輝きに憧れてはただ眩しくてただ悔しくてだけど今はきっとここ羽ばたこう頂点の夢へとためよ早く名前 Kalau kalian tahu artinya 羽ばた apa, こう頂点の夢へとためよ boleh kasih tahu di bawah. 早く名前まで日の旅のように We are 無駄に誓う頂点への別のあなたを連れて行きたいんだ全然の主夢乗らせまで行きたい夢なの音楽を地図に新しい世界Ternyata belum selesai, masih ada. 個性豊かなバンドメンバーとライブを楽しもうオリジナル楽曲を含めた250曲以上を収録全世界2000万人突破今ならスター2000個もらえるよガルパで検索バンドリエイスライブ夏の野外 3days 特別配信が決定真夏の野外ライブ Kayak cuplikannya doang deh. Oke, itu dia Roselia Firebird. Walaupun masih sama di satu franchise yaitu Bad Dream, tapi Roselia ini beda sama Rise Asuhan. Kalau Rise Asuhan itu lebih elektro, lebih EDM, lebih ngedrop. Kalau Roselia ini mungkin lebih pop rock sih ya, atau juga pop rock elektro. Dan semua member ini punya skill masing-masing sih. Ada yang jago main drum, jago gitar, bass, piano, dan yang utama itu adalah vokalisnya. Pada saat vokalisnya nyanyi suara tinggi, itu kuat banget sih nada tingginya.
Dan tadi ada sedikit bagian part yang mirip kayak lagu A Declaration of XXX dari Reza Sulen. Kalau menurut gue ini nggak masalah, justru menarik karena Roselia dan Reza Sulen ini masih satu franchise ya, yaitu Benji Dream. Lagu ini sih enak banget buat nikmatin karena juga sangat-sangat melodik banget dan nggak begitu brutal sih lagu ini. Oke, mungkin segini videonya. Kalau suka di like, kalau nggak suka jangan dislike. Jane.